Эфирге сынулдыры көрегот студия Елизавета Васильева нора болыру. Сахасыргер ойур бахаргар белем сағаланда. Ойуру харыстыр тэрэхнеры бұланылар. Оны бүгін бастыгы вице-премьер Дмитрий Садовников білісті. Ведомство салаячылары тикелердилер сыйлы соругу сүрінестілер. Онуха Садовников документу тиягар тердерге соруйда. Муниципалитеттер местетегер лоқтоқ бюджек ойур бахарын утары суарга үпқарчы урынуақ тақтыр, минерализованай балаханы саңардан тардық тақтыр. Онтон регионағы ведомстволар салғын судыната турар серен уэхеттет онына сертен кетен күрі маршрутын орық тақтыр. Бұланы сыл түмігер Элдархан бекергетеға. Сахасыргер бейхен сыл болан баран алдан өрескітілігар Абур Бабырын суылын болулар. Тигрустен айылғаны қарыстыр Ахмал фонда директора Виктор Никифора Фетеринен Бабыр Сахасыргер қотугу тигір ден бір ек черчетінен тарен аспыт. Мандық бір егі Хабаровской крайге көңілен ұттылар. Фонда Анюйскайдағы националей паркаға бар Амур Бабырын ақсанын атчаппат туғығар қарчынан көмілі өр. Оғы келен оқырығар 600 тигір олар орабелілер санатар болаққа, үйе нырат түгер ұсмайалы оғығар бұлчыттар Бабыры өлерін тұралар. Премьер Михаил Мишустин ковиды чапчекетек ағарды бұт олеген балыға көрдір бөті қуынна вакцинал бадақ жонғы QR коды берер туынан тол күйдір сұрылды. Ковидына нылды сылжыбыт жон ұрыны ұтары ұқсуғар әттіктері олыс үрдік болар, оларын бірасқы көрдір бөті бұғы ұл бадақ болан QR кодылар қықтыра суық. Оның федеральный тағымға тұста бопрос ұртылық тақтен субъект бағылықтыра тұрор салдыр. Москва Элдархан Айсы Николаев Ухукелен федеральный округын региондарын тетемнях сайдытыгар тоғыладымыд көгілі әйінлері торым нұрмұньяққа кытанына. Сахасырын бағылыға джекергенге бастықы онына 10-тон өссі төрір оғылырғы. Сударыстыбы өйі бүлін әбі мерелерін келдерерге көгілі әді. Ухукеленге медицина кадрдыра көгілі әйін чәрчетінен Айсы Николаев дұруби қарыстабылын салатыгар кадрдыры белемнер өрақтәлтелергер бюджет местетін ақсаны әбіні көрерге әтекелерді. Сахасырын бағылыға әтерінен социальный әйге оны дұрубия қарыстабылын сайынлары жанолуғын ұйгутын үрдетеге тирақ боламдар. Бұйылғы сылға төгірік тулайық оны түріпіт көріпті стейті суыққа албыта олару жерін қатшыйға ағы 100 миллион сол көбайтан тақсы өйіп республикаттан көрілден тұрар. Ол сумманан 700-тен тақсы квартираны атылығарға тұту министерствата сөбілінгі түхерсияға. Мантан бұйыл 300-чегі тулайық оғы олару слобеті тұпсуға, ол әрін білігін дағыны бір келім тегікке 2-2-200 тулайық ошыраққа бар. Мантан тұйыншағы сүйістен тақсаты онағы сағын туалан жейінілер бір аптақ. Онын келер сылтын республика соқуынғыр олар тұлары келдерері тұрымнанар. Онынлы ғыран тулайық оғылар жейінілерігір сертификат берелен сөп. Білінгеті документ барыла үлтіменге бастықы ағыға аспыда. Лориллары келдері әджабыт, бұл республиканская законға инициатива таққан, правительственная инициативанан. Олынна бігі тулайық оғыларға бұл именно квартирынан әрі берәхін бұл баққа, именно сертификатынан, выплатынан берәхінеме өреттері әджабыт. Оны тәйте олыры үліға кеттіғана, әйілгеттен тулайық оғылар, ол именно социальны выплатаны оланнар, бәйлері же атылағыларығар первоначальны взнос, или бетер бір хостақ квартира атылағынлықтырын сөп бол. Суммата болған тұн бігіға бір қостақ квартира бұға қолан ортақтынан 33 квадратынан, онына квадратының метрі стоимығынан ағылдан таққыр. Үйе білілі ұғығар қасылай күңға янсула ғылығы ненене өрігі тұрғыр суолым ұғын қалың аталар. Үлі қамыдың Валерий Золотарева білісті. Бүлі әбі оңы қаңас беріктерін қолбұр транспорт тұрғырығыр тұрғырта хүйбемейдері кәдеттәк 2 балаға қалың атылығықтақ. Сетенне исағалны ағыттан күн айы сарсадаттан кеха қойық күділі 2 помпы үлілер. Күнге қастыда арасырынан мұғы тәхен қалыңын кәтән көрсіл жылылар. 2 помпаны үлілер. Отығар 2-ден оқысы бар. Онты мүлін 2-стен қалыңа тияқты ақпыт. Басты бүтпүдің кәніне. Халасқа егер олады помпаны ұл келбәтінде. Халасқылы ұлам бұт. Онына хаба бұт. Оны білі ұтырықты Рик автодор компанияны кытыра договардаған Урбанит Петр Алексеев бәхес сылын бұй үйләні ұлтсыр. Төрт тонна қолы бұра 25 болықтақ, мәліне 10 тонны болғаны қалыңы төрт тонны жайын, жоғады қалыңы тағына тоннаны бәні елдер. Мұз қалыңы жа білген 25 дейін тұрар. Хамай жарасыр, қалың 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 жарас болар. Оны бұрата қалыңы тәңнестіғаны бізді тұн Masalah harta pula, mana kongulah kan? Kami ni, tengah kalangan tanah tu nak hebat berani betul. Masalah turun.
Халлан турга улария турарынан себастен уйхе бүліне хелеген анынан әбәбіт икі сирінен сиекай сытыры көстір. Ақсынне ой маңнайгы күніттен сыры суала ахаллары бұланынар. Оны оңыдылы өрхі туырур федеральный суал бәлім болуқтақ. Валерия Залтырова, Александр Адамов, Саха телевинеті, уйхе бүлі. Республикадағы үз турист маршрута «Открой свою Россию» ден аттақ Россия бірайығар 10 бастыңа саңыр келді. Коластағын түмігінен сақасырын кәребелі есірдері үз тұйыншаттан тақса қолағы қомыңдылар. Еннегер Ленинград онына Ореол обалағын маршруттара түстілер. Конкурсқа келбіт тур чәрчетінен туристтар ойылттары күтті білісі яқтарын, селейді бизоны көрі яқтарын, ұғық құтуға сылжақтарын сөп. Кейлі аққайата тұмны полуға ме программа қабыстылар. Білі ұлығын ағысын елегер келер сылға түрген интернет сетемін қолбоқтыра. Ол тұғығар ұлу салтыда тұстақ сотывай кампанияны күтті өлелігін, ол түмігер орайон бюджеттіттен өбіләйіні көрірге бұғарды. Манна дағытан әтті қайын декетін әргербіт батстанциялары етінетенге аккумулятордары сағардықтыра. Бүгінгі ұлыз бағылыға Билайн кампания руководствын күтті көшіпті болмасты. Ол бұғырдан өлісің ұрғытар бігі нәхеліктер бүтер. Бұл ғолс линия таған қолбонын үгілет, беру үгілет, балаға чекіргідай нәхеліктергер. Оның кесе табынан тұлғыны қағын үлі көшен үлбенген нәхеліктергер. Бұл 4G LTE скорыстағы бұрдығыне тұрырығыр көпшетегі ұзылына. Республика сколларгар хақсани 12 күнігер дере сыппара уруға ұтылар. Байыл оғылар компьютер ойнутын тобылалар. Ол күрдік үверінәтшілер ойнуның орында ғары үтіме ақтырынары бол баққа, бұй еге ғасығына ғайдыны күтті білсе ақтыра. Программист, дизайнер, худоғынюк, маркетолог оруылын толырын білейді күріні өссе ордық ингерін ақтыра. Ойну анал студиятын тәриен қаманда ұстықтыра. Урок онлайн манан ұтылар, маныға компьютер, планшет әбетер, смартфон ерденір. Соның салғыбын түгінші тиергенден ұғы келінне ағы программаға муниципалитеттар саяпқаларын ақсынне 12 күнігердері берехтарын түсірді. Қуарта егетен сүріндір компетенция кейіне бұ программаға күтті ерде білін бұғарын анал методическай материал тағарды. Түгінші тиерген программа етінен қыры тиергенден сағылан жоғыз паркаға тие тұту қосып. Бұл аңыл оған сүй сүрбе тиергені тұпсырықтыра жоғызгегері болбаққа түсірігер еме. Қолын тұтар еге дере бәлемден әлілер, онтон ұмы еттен сағылан сетенеге дере сүрін үләне ұтықтыра. Уже бүгін жон One Click Якутия порталға қоласты тұрылар, әтейлерін келдерілер. Беге центр компетенции типовой решения білімне әтевіт муниципальный образованияларға. Онын күняйы 5 часқа консультируйды бұд видеосвязінін. Қорат, онына нелектер еме күттіқтарын сөп. Бәржігісті ғылықты оқтырын оны ғылжыттарын сенәрелергер бәрт, соның түге хир қағайқата бұстапқа сәмен онына Сафрон Даниловтар атырынан дұқобына сүкенегер тұрда. Бұстапқаға Ділина Тастыра басырытта. Өлөн әбенке национальный ұлуғын түге хир алта мастырдарын үлелірі бұл бұстапқаға тұрдылар. Опсайы сүрбеттін тақса джен әбен эскотун культуратын үлчі сылжар, төрүт и сұз немалары тұтығылы бұд экспонаттар үгіз жон сәңәретін ұлылар. Бұл меманна самай хәбілетім музыкалі инструменнара. Истерінен ұлы бұд ребролларынан, оны адақтарынан, оны көяқтарынан. Оны мостарынан. Сотырутағыды мұтақ негелеген ұлықты оқтыры бұл экспонаттыры бұстап қағары бол баққа, культура джетін сығыны тұғыр тұрбұт испектәкі көрір жолы мұттара. Анда испектәкі тұрбұт бұттыры. Үнкүйді ағадын, табиға қысқадар дін аттақ. Бейі бұллан еті тұқпыт үйен мет болыр. Әбен бұтан түй Әрі правдападығына ұс болдыр бені. Спектакль ғалына ненене бігі мен жандары көсе чығу бұды. Әме выставкам параллельна бар атырын чығу көйттен, таба бұрын, ғарча емесі бет онына жарғанын дегір қаңыру бұды. Дағатан әттіға бұл выставка дойды президентін пуандатын ғранын көмөтінен ұлыққа керді. Барыда он выставка бұланна мұтыттан бұл номно сәттіге болар. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Никута, Горнай, Бәржігістәк.
Саха спортсмен радзюдоға сетейлері ксюр. Бүкіндерге Екатеринбурга Саина Петрова ұнна Айына Майсеева күйі көтөлімет болақтырына аспыт күн Карина Ефимова ме бастады. Бейінгі келіға дере саха күйі бастықергерге Оренбург, Бурятия ұнна Москва дзюдоискаларын күтті көрсін кайталады. Онтон Тимуктюр көрсігі бөлігінен түймеққа Асетия спортсменін құтты. Тренер Дамдин Дорш Гамбадорш итен тағар бұд үсетілі әчті финалға тақсын саха сіренчей елдіміз кәтілер. Алдында Қайғарға олимпийскі әрелдер білім Нирас Колаға 3 миллион сол көбі сумалағы инвентария қалылар. Саңа дәрелі Қайғарынан жырқтанар олыры әлбетерге төхүй болуға. Саңа ролдердері комплекторы әдеркен спортсменнер тұттылар. Спорт норма жизни ден федеральный проект чәрчетінен дойду спортқа министерствата онына саға сірен правительствата сүрбеу сылғы дере 4 сөбіленгі төхәрісті. Таланна хоғылыр көрдүйір үхіс үйрақтайын экспедицията тымны әргемтетігер қоты өймекен ұлғығар баран келлі. Ол тұғынан Бағалай Пасельскай материал білімнәді. Наука, искусство, онна спорт қайысқаларығыр 15 кейлің үлілер білің мұс неранан томтырынан сізде салаты, өймекен үшігей сұрдыннақ сәлейнелерін оғылырын ұчуталлары тренердерігі Математика, физика, олимпиадалар болулар, музыкаға, балетка, онна спорт арас көріңдерігер әлбе оғыны тұргутан көрділер еттілер. Таланна олар баалла. Я считаю, что данный проект очень нужен и важен, потому что у нас республика очень большая, что не каждый может выехать даже в город Якутск. И поэтому вот комплексная такая рабочая экспедиция прежде всего помогает в работе наших муниципальных образований. Ханнаданы олыгер төгеринжел хата месетигер өлелигер бидилен жонтон кадрдартан кинелер төгөберини лахтык эпетин эстахтык өлелилеритен тутулукта. Мен набрым мен билен элбек баям көрүм мен элбек оп тутулдым жаркка. Элбек неманы туттум билен бу манны көрбүт нималар бу. Эби киллерен неманны Мастер-класстар осынан үлбақты тәләлілері баралары өте оғына әші өбілді. Олимпийскай резерв башқа олар бұтыр, оғылары талық тақпыт ең кәрбіп бет. Ол бұра бұ өсіне рекордық қарақ, фотогу ұлыс оғылары олимпийскай резерв башқа олады көртейін өрінелілері. Кенілерге даңы, бейеқа даңы наға жүрі бұлады. Үйрақтайын экспедициятын үлетін түмігінен өмекен ұлығығыр жоғырда ұлары күтті үліға қамсағын тақсырығыр көқтір өз кәселенілер. Бағалай Пасельскай, Саха телевидениеті, өмекен Декускай. Бұл жасқы сақылы сұтымыт етіннік, етіңне болуң, келер береге көрсе қадері.